大家好，我係 Mr. Manso， 今日會為大家講呢就 exercise 5D Sum of exterior angles of a polygon 嘅 question 24。咁一審題先啊。The ratio of the side of an interior angle to that of an exterior angle of a regular n-sided polygon is 8:1. Find the value of n。當然啦，你第一個會諗嘅相關嘅知識呢，就會係angle sum of polygon 啊，或者係 exterior angle sum of polygon 啊。但係更加重要咧，就我哋要識得畫翻幅圖出嚟先嘅。因為咧 critical thinking 咧，除咗我哋諗起相關知識之外咧，我哋仲要諗起定義嘅。例如 interior angle 係咩咧？兩個嘅邊就會組成一個 interior angle 啦。對於一個 polygon 嚟講係咪？咁 exterior angle 咧就係邊同埋佢嘅 extended size， 佢嘅延長線組成嘅。OK， 咁如果大家望到1:8就interior angle 咧就係8倍，exterior angle 咧就1倍1:8。你知唔知加埋幾多度咧？當然就會係180度啦。Adjacent angles on a straight line 啊嘛，係咪？如果你從呢個方向去思考嘅話，你好快記到原來呢一隻外角咧就會係20度。咁你 n 邊形當然有 n 咁多隻外角噶啦，係咪？咁啊，所有外角加埋就一定係360度嘅。n 隻20度加埋就會等於360度。Exterior angle sum of polygon 咁就簡單啲啦，就 n 乘20度啦。咁之後唔使我講，大家都計到咧 n 就會係18噶啦。OK， 咁就話搞掂啦。好，咁總結一下啦。呢一條題目咧，最重要咧就係我哋要畫翻幅圖出嚟，因為 critical thinking 我哋講嘅咧就係定義到底咩叫 interior angle exterior angle， 你畫咗出嚟先，一睇哇一條直線8個 theta 再加隻 theta 就會等於180度，你好自然就會計到隻外角就係20度噶啦。一隻外角20度，你 n 邊形係 n 隻外角，咁夾埋就係360度，就 exterior angle sum of polygon， 好快就計到18。多謝大家，拜拜。